Ghulâ ghellâ' dâri Madhurâ, karna ghi' sara, keluarga terros sara-sara. Ampon kèra korang langkong 10.30, ghulâ, "Bismillah. Lah, tawakkaltu 'alallah." Ko' berangkat, iyâ? Lah, la patennang, bismillah. Pon la marè pasra dân ghulâ ka na'-ana', dân ghulâ berangkat. Alhamdulillah, è rong-lorong sampè' ka Sorbhâjâ. Sabhârâng lem pèkkèr dân ghulâ ngoca' ka sopir, "Arèya pasa'an, yâ?" Arèya pasa'an, yâ? Apa napa? Sè pas todus ka orèng pèra' ghun ètotobhi kalambhu panèka. Bânnya' soko sè ngakan. Iyâ kan ghulâ mator orèng kan ta' mungkin, Ka'. Bânnè orèng ka'dissa'. Mon orèng nèka kan peddhâng dâri koncon cèthak sampè' koncon soko, kan? Èngghi, kan? Tapè mon panjhennengngan mon ghi' kènè' ka'dissa' molaè ghi' kènè', bilâ èkoca' bâdâ din-dâddin, bâdâ din-dâddin, bâdâ cobâ, ghuru kan peddhâng cèthakka malolo, sokona malolo, kan sanèka, kan? Dhâddhi ghellâ' ghuru sè ngakan jâ pon dân ghulâ bânnè orèng. Bânnè. Bânnè. Jâ' ghun sokona malolo, Ka'. Cèthak ka bâbâ, dhi ta' peddhâng. Orèng berarti bânnè orèng. Dhâddhi ghulâ ta' patè pegghel. Iyâ kan? Iyâ kan? Din-dâddin, kan? Kan sanèka, kan? Èngghi, kan? Tapè ajunan, alhamdulillah, ajunan. Samangkèn ka'dinto ajunan, pas ghi' apowasa, nèka ampon ollè 16 arè. Buh, berrâ', ghi. Mangkana ajunan nalèkana sholat samporna, pas sampè' napa polè pas berjamaah, wuh, kobâsa. Berarti ajunan nyambhâdhâni parèntana Allah. Ajunan samangkèn ka'dinto nyambhâdhâni keluarga besar Pondok Sumber Beringin panèka dimohon kehadirannya. Ghuru ghân hadir, èoladhi bân kèyaè, kobâsa. Makè dâpa' ngèddhâ, ndak masalah. Ma fi musykilah. No problem. Apa ongghuwân? Bâ, kan èngghi kan? Karna ajunan mènabi èonjhâng nèng è tempat-tempat ka'dissa', dimohon kehadirannya. Maka ketika hadir, maos ta' maos tahlil sè èpimpin sareng kèyaè, pagghun ollè berkat ajunan. Anapa? Karena perjanjian dari awal dimohon kehadirannya, bukan dimohon tahlil, bukan dimohon membaca sholawat, tidak, dimohon kehadirannya. Jadi setiap siapa saja yang hadir, lè berkat. Dârâmma. Ya, cocok. Cocok, cocok. Nèka ghulâ bâdâ maksodda. Ajunan lagghu' apowasa. Kol 9 pas tatemmo bân rèng binè' raddhin. Neng, neng, dah, dah. Jhâ' ghun conto, Ka'. Tapangghi bân rèng binè' raddhin, aghâleddhek sè nyama atè. Nondhu' darurat. Angghep li usril ihtiraz. Sulit menghindari, ro. Ya, ya, ghâllu, ghâllu. Sulit menghindari. Nondhu' sepeda motoran, tabra'an marèn, ro. Siaker. Sè rèng binè' pas bâdâ è adâ'ân. Dâ' remma, papaddheng. Pas molè ka romana. Adâ' bhâtal ko' la. Bhâtal. Arè ko' ghi' buru ngabâs rèng binè' cè' terrona. Arè kan ghun ollè lapar malolo. Dimma nasè'? Pangakan. Ènte' ghâllu. Mangkèn dhimèn panjhennengngan. Jhâ' pas terapas. Kembiyân makè ngèdhing, ta' nèkong. Sanaosa mèreng panjhennengngan dhâbuna kèyaè. Enga' ghellâ' ghuru. Ghulâ cè' setujun pemahaman kadhi kèyaè ghellâ'. Marè èjhâbârraghi bhâi ghulâ. Ghulâ setuju. Èngkèn neng, neng, neng. Marè. Nyè'-ènyè' ghulâ ta' andi' bahan polè. Kan èngkèn. Ya, wah, pidato è Beringin, jhâ' ghulâ palèngèn. Ghulâ molè ghellâ', apa sè kabhântal? Arè padâ bân nyambi bujâ ka tasè' dâ' ghunana. Bujâ nèng sè bârghemma, kanto tasè', ya kalonyot. Men. Contoh, kita kan ngaonèngè bahwa abâ' nalèkana alako ma'siyat è Ramadan, kan ghun karè lapara, karè pelkan, kan sanèka kan? Dhâddhi polana ngèdhing ghânèka, ambu, Pak. Ampon. Padâ bâdâ solat, nalèkana abâ' ta' khosyo' pas ngoca', "Dâ' ghunana, paham, Bu, jhâ' ko' ta' abhâjâng sakalè." Bu, ampon. Ghellâ' ghâruwa. Abâ' kan pon nyambhâdhânin parèntana Allah. Ini sudah punya nilai khusus, Pak.